Sì, Salvezza C 1 Pro 1928. Col numero 1 Giacomo Pesce, col numero 2 Alvise Zanetti, col numero 3 Pierluigi Marcato, col numero 4 Mattia Maragon, col numero 5 Alvise Nobile, col numero 6 Paolo Fabri, col numero 7 capitano Gianluca Fuccia, col numero 8 Riccardo Martinuzzi, col numero 9 Andrea Berardi, col numero 10 Sebastiano Coin, col numero 11 Filippo Verona. A disposizione dell'allenatore, signori sportivi. Certo.